Экии, хүндүлүг көрүкчү, үндүрүлгевисти эгелээр-дир бис. Бо хүнгү үндүрүлгевистиң киржикчизи Россияның Либерал-демократтыг партиязының Тывада салбырының кежигүнү Айлек Николаевич Мады. Экии, Айлек Николаевич. Экии, Татьяна Чымбаевна, экии, көрүкчүлер, экии, дыңнакчылар. Улуг чуртувус Россияның туруулукчу партияларның эң улуу болгаш барык-ла 30 чылдың нүүрүнде турум-быжыг турар Либерал-демократтыг партия. А бо партия Тывага кажан тургустунганыл? Бо Либерал-демократтыг партия Тывага 1994 чылда тургустунган, 2002 чылда даңгылаттынган. Ынчап кээрге 25 чыл болуп турар тургустунгандан бээр. Бо үеде, бо чылда ол 25 чыл болуп турар ол. Тургустунгандан бээр. Бо мынча чылдардың иштинде тургустунуп турар үеде бо партияның удуртукчузу Владимир Жириновский Тывага каш катап келгенил? Владимир Вольфович Тывага 2006 чылдың күзүн кээп чораан, ол кээрде Госдума депутады, фракцияның депутады-биле келген, ол кээр үеде Тываның сайзыралы дээштиң айтырыгларны болгаш партиязының амы-хууда Тывага сайзыралы дээштиң айтырыглар-биле кээп чораан болган. Ол кээп турар үеде бирги президенти Шериг-оол Дизижикович Ооржак ону уткаан, ужурашкан, чугаалашкан. Мооң бертинде болза 90 чылдарда, 90 чылдар үезинде база келген деп дыңнаан мен. Ам өске партияларга бодаарга, бо партияның быжыг туруштуу чүдел? Бо партияның быжыг туруштуу дээрге ооң удуртукчу органнарында болуп турар. Чүге дизе, бир эвес төөгүнү коптарар болза, 1989 чылда декабрь 13-те бир дугаар Либерал-демократтыг партияның эге чадазында хуралы болган. Ол хуралында Либерал-демократтыг партия тургустунган, томуйлаттынган. Ынчангаштың бо чылын 30 чылдаан юбилейи эрткенче Москвага, Кремльдиң Колонный залынга 30 чылдааны-биле 6000 ажыг чоорга кижи чалаттырган. Бүдүн Россиядан. Бүдүн Россиядан, ийе. Кол партияның быжыг туруштуу ооң системазында иштинче киир соңгуттурган депутаттарда болуп турар дейм. Ооң чоннуң айтырыгларын шиитпирлеп чоруур программазында болгаш ниити программа, национал республиканың болгаштың аңгы-аңгы регионнарның программалары аңгыланып турарындан, ылгалдыындан шак-ла бо партия быжыг туружун көргүзүп чоруур. Ам Тывада партиялар база бар болгай өске. Силер чүге Либерал-демократтыг партияны шилип алган силер, Айлек Николаевич? Ам чүге Либерал-демократтыг партияны шилип алган дээрге, 2019 чылдың бо чылын единый день голосования дээр, сентябрь айда болган соңгулдага бистер чеди кижи бөлгүмнешкештиң киришкен бис. Ол киржиирде партияларга кандыг-даа хамаарылга чок, кордакчылар кылдыр киреривиске, ам бисти база киирбейн барган ийин. Ам ол үе иштинде биске бо Либерал-демократтыг партияның кежигүннери биске дузалажып турган. Ол листовка, ол материалдарны бистиң ам бөдүүн чонда акша кайда боорундан база агитация программа материалдарын база биске дузалажып бергенинден, бистер оон улаштыр боттарывыстың көрүжүвүс чаңгыс болганындан бо партияже кирген бис. Ам бо партияга кежигүн болуп, кай хире үр болуп турар силер? Амы-хуумда бо партияга кежигүн болуп, үр болбаан кижи мен. Бо 6 айда, 6 айның ортан үезинде кирген мен. Ам бо үеге чедир хандан чартык чыл ажып тур мен бе, чаа-ла. Ындыг болза, бо партияның ажыл-угланыышкынының дугайында чугаалап көрүңерем. Ажыл-угланыышкынының дугайында чугаалаарының бертинде чүнү чугаалаксап турарым дээрге, бо партияның мындыг дейн, өскерлиишкиннер кылып болур системада дөрт партия бар, дөрт партияның бирээзи боорга, федерал парламентте партия боорга, ооң ачы-дузазы болгаш күжү биске Тывага база дыка херек аан. Чүге дээрге чаңгыс аайлажы берген-дир бис Тывада. Шупту чаңгыс партияда, ол дээрге шын эвес. Кажан бир эвестиң конкуренция чокта, кандыг-даа сайзырал турбас. Чаңгыс аайлашкан, чаңгыс аай, ады база чаңгыс аай партиявыс, кайда-даа дарга-башкыларывыс болгаш башкыларывыс кымнар-даа шупту «Единая Россияже» кирген кижилер чүгле удуртукчу апаар аан. Ол дээрге база меге болуп турар. Конкуренция херек. Конкуренция турда, шын тыптыр аан. Ынчангаштың бо ЛДПР партиязының шак ындыг күжү бар боорга, ооң удуртуп турар органнарындан бистиң бо орустап чугаалаарга куратор дээр ам мындыг кижилер келгештиң, биске дузаны, ачы-дузазын көргүзүп турар боорга, бо партияже киргештиң, мында ажылдап чоруур мен. Силер ам партия кежигүнү болганыңарда, Тывага бистиң бо даргаларывыс Дээди Хурал, черле ниитизи-биле Тывага кандыг өскерлиишкиннер турар болза эки деп бодаар силер? Ам ниитизи-биле өскерлиишкиннер Тывага черле херек. Бистер ам билир болгай бис, бистиң Дээди Хуралдың депутаттарының саны 32 кижи, ам ооң мурнунда 31 кижи депутат «Единая Россия» турган, чаңгыс депутаты өске партиядан. Ам бо үеде 30 депутат чаңгыс аай партиядан, оон бистиң ында ийи депутадывыс бар. Ниитизи-биле 32 депутат. Ам бистиң соңгулда системазын алыр болза, Дээди Хурал депутаттарын эрттирерде, бо Чазак партиязы боттары томуйлап турар-дыр ийин. Ам чон ону-даа соңгувайн турар. Ажыы-биле чугаалаар болза, карак чаашкынны ынчаар эрттирип турары дыка шын эвес деп бодаар кижи-дир мен бодум хуумда. Ам бо силерниң партияңар одагы солун-сеткүүлдүг апаар. Кандыг ат-биле болгаш кандыг дылда үнерил, тыва бе, орус бе? Бистиң партияның солун-сеткүүлдү Тывага үндүрер деп шиитпирни Тыва Республиканың Дээди Хуралының депутады Ооржак Андриан Шериг-оолович саналдаан, ооң саналын бистер ниити хуралга база деткээн бис. Ынчангаштың бо Тывага адын болза ЛДПР Тыва дээр, күрүне, шын Тываның аныяктары дээн хевирлиг солуннарга деңнелдиг мындыг солун тыптып кээр. Чүге дизе бо чылын декабрь айда томуйлаттынган, 15 000 экземплярлыг болур, 7500-ү тыва дылга, 7500-ү орус дылга үнер боор. Ам ынчангаштың бистер база бо чоок-кавы кожууннарже ол солуннарывысты таргадыр ажылды база дугуржуп турар бис. Ам бо телекөрүкчүлерге бодуңарның талаңардан чүнү немей тыва көрүкчүлерге чугаалап боор силер? Ам телекөрүкчүлерге болза чугаалап болурум, кижиниң салым-чолу-биле кижилгезин кижи бүрүзү бодундан эгелээр болза эки. Ынчап кээрге бистер тывалар чараш дорт сөглээн үлегер-домактарывыс үнелеп, бүрүнү-биле ажыглап, ажы-төлүвүске, салгалывыска дамчыдып, боттарывысты ону сагып чоруур болзувусса, долгандыр-ла делегей черле чырык апаар боор ужурлуг дийин. Мээң бодалым, саналым-биле. А маңаа ниитизи-биле чугаалаар болза, төрээн Тывавыстың иштинде эртем-билиглиг аныяк өскеннер, угаан-бодалы база бедик, мергежилдиг кижилер база дыка көвей. Оларга орукту ажыдып, оларга деткимче бээр чугула. Каш чылдар иштинде Тываның катаптап кандыг бодай бербес силер, Дээди Хуралында чоннуң төлээлерин кылдыр олар кижилер, оларны кижилер соңгувайын-даа, мынчаар олар эртип турар болуп турар. Ынчангаштың бистиң бо күрүне деңнелинде, Тываның деңнелинде хоойлулар-даа, акшаландырыышкыннар-даа сыр өске черлерже чоруп турар болуп турар. Ам ону доктаадыр эрге-чагырга чаңгыс аайлажырга, чон түрээр болуп турар. Чүге дизе ону удуртукчу органнары кызыгаарлыг чок, эргелиг, чаңгыс чагырыкчылыг болганда, диктаторжу ёзу-чурумче кире бээр болуп турар. Политиктиг аренага конкуренция чогуур ёзу иштинде маргылдаалыг турар ужурлуг. Ооң кол сорулгазы чедиишкинниг, эп-чөптүг, шын политиктиг шиитпир болгаш хоойлулар хүлээп алыры. Шупту кылып турар ажыл-херек чүгле чонга деткимче боор ужурлуг. Депутат дээрге ам чоннуң төлээзи ышкажыл, айбычызы ышкажыл. Ынчангаш депутат кижи чоннуң санал-бодалын дыңнавайн, ооң даргаларының санал-бодалын дыңнаан ажыы чок. Ийи, исполнительный биле законодательный удуртукчу органнар бирээзи бирээзинге чагыртыр ужурлуг аан. Чүге дизе бир эвестиң хоойлу хүлээп ап турар орган, Дээди Хурал бо исполнительный властьтың талазындан сөзүн дыңнаар болза, ол меге апаар, наоборот боор ужурлуг, бо дедир боор ужурлуг. Негээр ону кылган, кылбаанын, шын кылган бе азы меге кылган бе, оон сөөлүнде түңнээр ужурлуг. Ам Айбек Николаевичиниң бо чугаалаан сөстеринге каттышпышаан, тыва телекөрүкчүлерни үнүп олурар 2020 чылды, Чаа чылы-биле силер бүгүдеге аас-кежикти күзевишаан, дамчыдылганы хаарып-тыр бис. Байырлыг. Көрүкчүлерге база бо кел чыдар, үнүп орар Чаа чыл эргилдези-биле, Чаа чыл база боду дүжүп орар күске чылы-биле силерни белеткенип турар боор силер, ынчангаштың бо белеткелиңер чиик-чаагай эртсин, бүгү-ле экини күзедим. Байырлыг.